Спявай, анёл, маляванымі вуснамі, пах саламяны пад белым абрусам, свечкі, вячэра, сямейнае свята, каляды, куцця, бацькоўская хата. Ліпне смуга і не бачна навколо ні траси, ні знаків, ні зорного колу. Але по шаші грузовик з Кока-Колой горить мужик у костюме Миколи. Кроплі дощу, ніби бомби над Гернікай дома чакаюць імбірныя пернікі. Як святкаваць, калі святы для вернікаў? Што смуткаваць? Дзякуй Каперніку.